Ta lamentabel ku tabata tin insidentenan ku a tuma lugá despues di tur e desaroyonan ku mi ta menshoná durante último añanan. Tabata tin insidentenan hopi fastioso ku a tuma lugá último simannan ku na sierto momento el a kasi rekerí ku mi mester pensa si mi prinsipionan komo persona por ta negoshabel pa mi por mantené mi mes den e situashon ku mi tabata aden den partido. I pa mi esei tabata algu ku mi no por a en todo kaso bai di akuerdo kuné. Mi prinsipionan komo persona, m'a drenta den polítika i bo no ta bai kier pèrdè bo prinsipionan komo persona nunka i esei ta lokual ku ta den e kaso aki mi ta sinti mi mester atené mi mes na dje. Mi no por atachá nan i pa mi tabata situashonnan ku ya no aseptabel mas. Mi ta gradisí inmensamente na tur esnan ku a forma parti di e deliberashonnan, kombersashonnan e último tres simannan. Mi ta gradisí boso komprenshon. Mi ta gradisí pueblo pa kere, pasobra mi ta kombensí ku pueblo ta kere ainda ku Aruba por tin un aire fresko den polítika. Aruba a demostrá den resultado di elekshon for di e partido ku mi tabata forma parti dje na 2017 di a duna sosten grandemente na hóbennan ku tabata riba e lista e momento ei. Na 2021 tambe tabata tin kambionan ku a tuma lugá riba e lista ku mi tabata forma parti di dje unda ku a duna hóbennan tòg un lugá mas prominente ariba e lista. Pero no solamente e imágen di duna un hóben un lugá prominente riba e lista ta lokual ku ta bal, pero sino tambe e kontenido di e hóben, e kontenido i e pensamentu diferente ku nos mester respetá ku ta eksistí, nos mester por sa di manera nan ta bisa na ingles embrace esaki. I esei no tabata e sentimentu ku mi tabata tin mas na sierto momento den partido i no a keda mi nada otro pa tuma e desishon awe di ku mi ta kontinuá komo miembro di parlamento sí, independiente pa Aruba i ku mi kier hiba e bos i mantené e bos halto den polítika pa Aruba ku kontenido. No un atake personal, no kulpabilidat, pero sino un polítika i un aire diferente pasobra mi ta kere i mi ta sigur ku Aruba tin espasio pa esaki. Pa nos esaki ta un momento sigur ku partido kier a evitá di momento ku nos a mira ku e situashon aki a surgi i nos a invertí hopi tempu, hopi kombersashonnan riba diferente nivel direktamente ku esnan envolví, esnan rònt di esnan envolví i kada bes a pone Aruba padilanti komo e isla ku ta wardando riba un avp fuerte pa por defendé e nesesidatnan di e pueblo aki awe mas grandi ku nunka. Nos ta sinti e inkietut awe mes nos ta den parlamento ku kasnan di nos grandinan ku plaka ta wòrdu kitá i ku inkietut hopi grandi ku por ta algun servisionan ta wòrdu kitá, servisionan ku ta afektá e kalidat di bida di nos hendenan grandi. Kimen partido avp tin un responsabilidat hopi hopi grandi, pueblo ta mira den direkshon di avp, en todo kaso tur esnan ku ta preokupá ku e situashon i e ora ei e no ta e momento mas oportuno pa e partido ku tur hende ta wak den su direkshon hañ'ele ku e tipo di divishonnan aki.